Afá, ziyán hoibá hoibá, ekká bála hotá hoiyó. Foóila dhílla uldha fuldha asú asú kissú nohoiyó. Please, please. Hello guys, assalamu alaikum. Keén asón onora bekkín? Acá gorí onora bekkín bála asón. Toóu onorálla ar uggúa video loi aiyí, ze video gán e afá gán loi. Guys, e afá gán tóu onora hom beci bout kiyé siniban. E afá gán nam óilde Farhana, e afá gán táke de Amerikar mazé. Toóu e afá gán ar uggúa video tuille, ze video gán añára fura Ruáingare loiyóne. Toóu guys, e afá gán e video mazé ki hoiyé de, yían aññí aijja onoráre fúnaiyum de. Solon guys, beci hotá no barai, agottú añára video gán sai félai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Afá, ziyán hoibá hoibá, ekká bála hotá hoiyó. Foóila dhílla uldha fuldha asú asú kissú nohoiyó. Please, please. Aijja onoráre ekkán message dibálla bóli video ibá bana giyé. Aung San Suu Kyi International Court of Justice or mazé zeéñtte giyé, éñtte yúgga yá añára Ruáingga hoiyé dé ziyán word asé, yíanoré ek motta uddá nolo, nam uddá nolo yíanor. Ó accá. Afáye hoitó sádde ki, zibá uggúa president accíl Bormar, Aung San Suu Kyi, Aung San Suu Kyi International Justice Court or mazé zaiyóne añára Ruáinggar nam yían ebbar uddá nolo. Mane ebbar uddá añára Ruáinggar ziyán nam asé, word asé, yían no uddá dóre. Hoitó sádde. Afáre aññí cúru gorí hotá buzái dito sailé, añárar main ducmon uddá Aung San Suu Kyi. Zeéñtte 2015, 16, 17 ki añáráre genocide gorér, étte NLD bóli hoiyóne uggúa party accíl. NLD partyr main chairman óilde Aung San Suu Kyi. NLD ibá banaiyé dé Aung San Suu Kyi. Añáráre genocide goré dé time mazé bodda support, bodda átaccíl NLD partyr. Te hétolla hoidde añárar main ducmon óilde Aung San Suu Kyi. Te Aung San Suu Kyi e erima Justice Court or mazé zaiyóne añára Ruáinggar nam yían kiyólla loibó? Hon haronolla loibó? Íba tó añárar main ducmon. Ar íbaye tó añáráre main ducmon mone goré. Añára kiyá? Musolman de étolla ba. Te acá gorí afá onor hotágan buijjón, sai onor hotá arekka gorí fúni sai. Duniyar bekkúnottú aró dhoóñr court or mazé, duniyar maincór muúntu tíyaiyóre, yúgga yá añárar Ruáingga koum, añárar Ruáingga identity ziyán asé yíanoré buzái félaibálla kucíc gorér. Añárar uore óiye dé zulúm yíanoré nóo hoiyóre deny goríbolla duniyar muúntu kucíc gorér. Yúgga óiye dé zibá Nobel Peace Prize zibá faiyé, éndilla uggúa maiyafua. Aijja duniyar muúntu tíyaiyóre añárar Ruáinggar identity ziyán asé, yíanoré hótom goríbolla kucíc gorér. Accá afá, onor hotá buzílam. One hoitó sónde ki, uggúa Nobel furiskar faiyé dé maiyafuaye, ar uggúa etto boro uggúa fonná foijjé dé maiyafuaye, añára genocide hái dé eçé genocide no há buli hoór. Añárar nam yían buzá faila dé sar, uggúa national furiskar faiyé dé uggúa maiyafua Aung San Suu Kyi. Foóila fas aññí onoráre hoói, national furiskar faiyé dé íbaye uggúa NLD buli hoóne uggúa party create goijjíl Bormar mazé aiyéne 1988 salor mazé. Buijjón niya? National for Democracy Party, NLD mani eriya. Toi Bormar mazé democracy no accíl yar age. 1988 mazé íba e democracy party íba kúllil, mani NLD íba kúllil. Yíanolla buli íbare Nobel furiskar íba diyé dé. Onorá noóile Google ot sai faribán, noóile onorá mani bibinno mikká sai faribán. Mani NLD party lla buli muloto íbaye ki faiyé dé? Ei Nobel furiskar faiyé dé. Te ebar Nobel furiskar faiyé buli íbaye ze añáráre support goríbo yían no. Íbaye main óilde ducmon óilde añárar íba. Ei Aung San Suu Kyi óilde añárar main ducmon. Kiyólla hoitó sailé, íbaró boro dóronor át asé, NLD partyr ó boro dóronor át asé, añáráre zeéñtte genocide goijjíl, étte time or mazé. Onorá noóile Google ot soón, noóile onorá bibinno zagar mazé sai faribán. Toi éilla uggúa maiyafuaye zindigi lói añáráre support goríbo né, foran zargói hoilé dé no gorí. Te ebar añár arekkán question asé dé afátti. Aung San Suu Kyi ye hoçé nam yían no dóre dé? Yá uggúa zibá ICJ court or mazé añárar bisar soler, e bisaror mazé ki nam íba no dóre dé né? One hon court or mazé nam no diyé ekkán no hon. Ar one zodi yar bútore zodi nam íba no dóre hoitó sónde tákile, yían ekkán misá hotá. Kiyólla hoitó sailé, Aung San Suu Kyi ohór time or mazé honó mikká zai no faribó uggúa dé ziyólor mazé. Kiyá? Íba honó mikká, honó partyt, honó court adalotor mazé zai no farer. Hoito iín agor hotá afáye hoódde, añár zana moto eriya afáye yían tuillé dé giyói dé háliya video yá. Toi onorá abar giya mone no goijjón, mani ói ICJ kuthót mazé zaiyóne Aung San Suu Kyi ye añára Ruáingar nam no dórer, añára Ruáingare zunisáin no goré, éri mone goríba. Toi saiyó, éri mone no goijjó, kiyólla toi sailé ziyán sóiyi yían sóiyi wá, Aung San Suu Kyi honó thaimot ziyólot honó dóronor ICJ kuthót mazé zai no fare, ziyán sotti hotá. Toi sai afáye ki hoó de ekkuwar fúni sai. E háftar mazé ICJ hearing hoó de ibáre abar open kúli diya zaibo. Toi onora video ibá saiyon, share goron. Kiyólla hoilé genocide hoó de inúda, violence hoó de inúttu hoó de noó. Genocide hoó de ibá añárar uore ziín óiye, añárar uore ziín nainsafi ókkol ór, íinore nizamor mazé sai táki, fúni tákiyóre abas no tulíleyó genocide hoiyóre huá zaibo. Kiyólla hoilé añárar koumolla, hókolla abas tulón, yían añárar foroz. पागल औरत! तुझे अक्कल है? तू क्या बोल रही है? चुप! चुप हो जा, सातवीं फेल! चुप! Thík asé afá, tuáñr hotá cúndor laiggé, hóraf no hoó ekkán no. Lekin aññí onore eddúr hoitó saiyum de ki, ICJ kuthé honó dinot dó añáráre dec loi di no faribó. Añáráre, añára ICJ kuthor mazé bisaror mazé ziti zargói hoileyó, añáráre fúañti fúañti na Arkanor mazé dúra dibó de, erimma honótton no óibo. One yían añáttu hátá holome lekí loi faribán. Foila hotá. Toi onottú hámaka huá foittó de ki, mani hon kuthor mazé hotágan hoiyé de Aung San Suu Kyi, ar hon mani justice or mazé hoiyé de yían ekká gorí onottú hámaka hoi diya foittó, maincé zeno bála gorí buzít fare fán. Yá hás gorí aññí no buzí ki ICJ kuthot hoiyé, naki yían yar hotá, naki yar agor hotá one amatta notun gorí hoiyón de. Yían hás gorí añára honíkka no buzí ziyán sóiyi hotá. शाबाश बेटा। Toi guys, onora buijjón ki na, onora ekká gorí hoi aiccón. Ar yar foror hotá óilde yían, añára eddúr hoitó saiyum de ki, honó dinot dó ICJ kuthor mazé añárar genocide proman ói giyói, añárar genocide de yían sabut ói giyói, añára kes ziti giyói goi, tarforó añáráre decán loi dibo ICJ kuthé. No, honótton noó. Yían honótton loi no dibo. Zat sabut óiyum de, añára genocide goijjí de sabut óibo, ze ze genocide goijjé, zar zar name kes kúille, mani arrest warrant niyala dibo. E dóronor ham yían gorí dibo de, ICJ kuthótti. Honótton ICJ kuthé fúañti fúañti añáráre Arkanor mazé dúra dibo, yían honótton no óibo. Toi hétolla hoóidde, afá ziyán hoiyón yían óilde adura news, onottí furisaf gorí hoiya foittó, zate bála gorí añára buzí fán. Tar ekbar ito one furisaf gorí hoiya fán de aññí acá gorír. Tar video eddúr, onottí saile bála lagile like, comment, share gorí añárar face tákiban, aññí video añára táki onora bekkúnore ekbar fán. Guys, eddúr video saile dilottí cúkuriya. Assalamu alaikum.